fou comme on brûle en délire d'un usage orgueilleux. Bravant les vains efforts, je laisse enfin ma voix exprimer mes transports. Assez trop longtemps la honteuse ignorance a jusqu'en vos vieux jours prolongé votre enfance. Assez trop longtemps les hommes égarés on craint de voir en vous des censeurs éclairés. Les temps sont arrivés, la raison vous appelle. Femmes, éveillez-vous et soyez dignes d'elle. Femmes, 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 si la nature a fait deux sexes différents, elle a changé la forme et non les éléments. Même loi, même erreur, même ivresse les guide. L'un et l'autre propose, exécute ou décide. Les charges, les pouvoirs entre deux divisés par un ordre immuable, ils restent balancés. Femmes, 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 déjà mille voix ont blâmé notre audace, on s'étonne, on murmure, on s'agite, on menace. On veut nous arracher la plume et le pinceau. Chacun a contre nous sa chanson, ses bons mots. L'un ignorant et sot vient avec ironie nous citer de Molière un vers qui laisse trop pire. L'autre vend par système et jaloux par métier, dit d'un air dédaigneux, elle a son teinturier. De jeunes gens à peine échappés au collège discutent hardiment nos droits, leurs privilèges et les arrêts dictés par la fatuité. La mode, l'ignorance et la futilité répétés en écho par ces juges imberbes, après 2 ou 3 jours, sont passés en proverbe. En vain l'homme de bien, car il en est toujours. En vain l'homme de bien vient à notre secours. Leur prouve de nos cœurs la force, le courage. Leur montre nos lauriers conservés d'âge en âge. Leur dit qu'on peut unir grâce, talent, vertu. Que Minerve était femme aussi bien que Vénus. Rien ne peut ramener cette foule en délire. L'honnête homme se tait, nous regarde et soupire. Mais oh Dieu qu'il soupire et qu'il gémit bien plus quand il voit les effets de ce cruel abus, quand il voit le besoin de distraire nos âmes, se porter malgré nous sur de coupables flammes, quand il voit ces transports que réclamaient les arts, dans un monde pervers s'offenser ses regards, et sur un front terni la licence funeste, remplacer les lauriers du mérite modeste. Détournons les yeux de cet affreux tableau. Aux femmes, reprenez la plume et le pinceau. Laissez le moraliste, employant le sophisme, autorisé en vain l'effort du despotisme. Laissez-le, tourmentant des mots insidieux, dégrader notre sexe et vanter nos beaux yeux. Laissons l'anatomiste, aveugle en sa science, d'une fibre avec art, calculer la puissance et du plus et du moins inféré sans appel, que sa femme lui doit un respect éternel. La nature a des droits qu'il ignore lui-même. On la courbe pas sous le poids d'un système. Aux mains de la faiblesse, elle met la valeur. Sur le front du superbe, elle écrit la terreur. Et dédaignant les mots de sexe et d'apparence, pèse dans sa grandeur les dons qu'elle dispense.